Merhaba sevgili arkadaşlar. Gönül Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Passap E6000 ile burada bulunuyorum. Manuel bir çalışma yapacağız. Neden derseniz Passap'ın manuel olarak modelleri çok daha yaygın kullanılıyor. Haliyle soruları da manuel olarak alıyorum. Bize E6000 bu anlamda güzel bir avantaj sağlıyor. Hem elektronik kısmını hem de bazı örgülerde de manuel olarak kullanabileceğimiz avantajını bize bir kere daha hatırlatmış oluyor. Passap'ta ajur yapılabilir mi sorusunun cevabını bugün sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Ajur örgü Passap yapıyor fakat diğer makineler gibi değil. Bana sorarsanız benim kişisel fikrim Brother ve Silver Reed ajur örgüleri çok daha güzel yapıyor. Fakat Passap jakar örgüler yani çift yatak örgülerde üstüne tanımayacağım makinalardan bir tanesi. Hep söylüyorum, tank gibi hem dayanıklı hem de örgüsü çok güzel düşüyor çift yatak örgülerde. Tek yatakta da aynı. Her makinenin kendine özgü özellikleri var. Her makinenin kendine özgü kolaylıkları var. Bunları kullananlar çok daha iyi biliyorlardır. Bugün ajur örgüler dedik. Ajur örgüler Passap'ta diğer makinalarda olduğu gibi olmuyor arkadaşlar. Bunların görüntüleri biraz daha farklı. Orada mesela tek yatakta yapıyoruz ajuru. Burada çift yatakta yapılıyor. Bu aparat aynı zamanda ilmek yerlerini değiştirerek desen kurma işlemi de yapıyor. O anlamda hem ajur örgü hem de desen kurma, desenlendirme anlamında bu aparatı kullanabiliriz arkadaşlar. E100, bunun E70 ve E80 olarak da kitapçıklarda adı geçiyor. Bu aksesuarı nasıl kullanacağımızı bugün sizlere video olarak göstereceğim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kitapçıktan zannediyorum herkeste vardır. Doğmatik 80 kitapçığı. Bunun içinde bazı gördüğünüz gibi böyle modeller var. Bunlardan bazılarının da yanında yazıyor. İşte diyor ki şunu U80 ile yapabilirsin. Bunu U80 ile yapabilirsin. U80 işte görmüş olduğunuz böyle yardımcı bir aparat. Onları kullanarak buradaki görmüş olduğunuz bu desenleri yapabileceğimiz konusunda şuradaki formül bizi yönlendiriyor. Bunlar olmadan yapılabilir mi? Evet, bunları çok rahat manuel bir şekilde de kullanabilirsiniz. Dikkat edeceğiniz tek şey şu: çift yatakta. Hepsini çift yatakta yapmışlar. Silver ve Brother'daki ajur örgüye en yakın desenlerden bir tanesi bu. Onun haricindeki desenler diğer makinalardaki görüntülerde değil, fark ettiyseniz. Bu yüzden de Passap'ın ajur örgüsü diğerlerine nazaran birazcık daha farklı diyebilirim. Şurada da renkliler var. Renklilerin içinde var mı ona bir göz atmak istiyorum. Şu görünüyor. Bu da yine U70, U80 ile yapılıyor. Ama Silver ve Brother'daki görüntü değil, fark ettiyseniz. Bunlar daha farklı. Yani şu kitapçık elinde olan arkadaşlar şu U70, U80'i gördüğü zaman bilsin ki yardımcı bir aksesuar kullanması gerekiyor. Ben şimdi bunların içinden size çok rahat anlatabileceğim şu deseni kullanacağım arkadaşlar. Buradaki talimatları uyguladığımızda görüntü bu şekilde olacak. Ama ben bunu bir tık değiştirerek farklı bir uygulama yaptım. Şimdi ikisini de size nasıl yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. U100 burada 4 rakamının üzerinde. Kullanırken 4'ün üzerinde olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada seçenekler var. Bu seçenekler bizim kitapçıktaki tercihlere göre seçeceğimiz seçenekler. Bu deseni yaparken bizim burada 4'te olması gerektiğini söylüyor ve bunu 4'e alıyorum. Kullanırken ok yönünde yerleştirilecek. Şurada gösteriyor. Şuradaki şu metal kısımda iki yatağın arasına gelecek kısım. Bu iki yatağın arasına geldiği takdirde şuradaki tırnaklardan çok rahat bir şekilde ön ve arka yatağa oturtturularak kızak halinde sürülüyor. Şimdi bu makinenin kullanımını da göstereceğim size ve hemen iğnelerimizi seçip uygulamamıza başlayalım arkadaşlar. 20'ye 20 iğneleri seçiyorum. Tamamını seçeceğim. Bir de seçebilirsiniz. Tercih sizin. Şöyle bunları alıyorum.
öncelikle öndeki bütün iğnelerin hepsini arka yatağa aktarıyorum. Bizim ana örgümüzü gerçekleştireceğimiz kısım arka tarafı olacak arkadaşlar. Şimdi kitaptaki iğne pozisyonuna bakıyoruz. Buradaki iğne pozisyonuna göre biz buradan seçmemiz gerekenleri belirleyeceğiz ve aynı şekilde iticileri de manuel olanlar belirleyecek. Şimdi şöyle bir durum var. Ben elektronik bir makine kullandığım için benim ön kızakta oklarım yok. Bu işi konsol yapıyor. Ama manuel makine kullananlar lütfen buna dikkat etsinler. Şimdi burada diyor ki iğnelerini belirle. Aynı zamanda belirlediğin iğnelerin iticilerini de belirle ve sağ ok tuşunu kullan diyor. Şimdi geliyorum buraya. 4 tane iğnenin 1, 2, 3, 4 iğneyi boş bırakacaksın. 5.'yi kaldıracaksın diyor. 2 taneyi boş bırakacaksın. 3.'yü kaldıracaksın. 2, 4, 5'i kaldır. 2, 3'ü kaldır. 2, 4, 5'i kaldır. 3'ü kaldır. 2, 4, 5'i kaldır. Buradan 3'ü kaldır. 2, 4, 5'i kaldır. Buradan da 3.'yü kaldırdığım takdirde ben buradaki komutu uygulamış oluyorum. Aynı şekilde çalışan iğnelerin iticilerini de alttan kaldırıyoruz. Manuel olanlar yapıyor bunu. Buradan bunu kaldırıyorum. Buradan da bunu kaldırıyorum. Tekrar söylüyorum. Burada kalkmış olan iğnelerin manuel makine kullanacak olanlar iticilerini de kaldırıyor ve sağ ok tuşuna basıyor. Elektronik olanlar bunları indirebilirler. Şimdi bunu yaptıktan sonra geliyorum komutlara. Kafada arka yatakta NC'de ve 6'da olacak ayarım. Ön tarafta da ana örgü arka taraf, ön tarafı da 3'e alıyorum. Buradaki desenlendirmenin güzel dağınık durmaması için 3 puan düşürdüm ve 3'e aldım. Manuel olanlar AX alacak. Elektroniklerde de KX'de olacak bizim buradaki komutlarımız. Şimdi şu kısmı anlatmak istiyorum. Burada örgümüzü yaparken 0 ve 1 arasında gidip geleceğiz. Buna dikkat etmemiz lazım. Düz örgüyü 0'da yaparken aktarma işlemini 1'de yapacağız. Yani her aktarma işlemini yaptıktan sonra buradaki çark kolumuzu çevireceğiz ve olması gereken konuma getireceğiz ki bizim buradaki örgümüz düzgün dursun. Bize burada ne demiş? Çark kolumuzun şöyle 9 yönünde durması gerekiyor demiş. Biz aktarma işlemini yaparken buradaki çark kolunu 9'a getireceğiz. Örme işlemi yaparken de düzde bırakacağız arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Şimdi iğneleri kaldırdıktan sonra ilk sıraya dikkat ediyoruz. Başlıyoruz. Evet, bütün iğnelerimizi şu anda aktif bir şekilde aldı. 4 sıra öreceğiz. 2, 3 ve 4. Çark kolumuzu saat 9 yönünde içten dışa doğru çevirdik ve buraya da U yüzümüzü buradaki ok yönünde yerleştiriyoruz. Ne dedik? Şu metal iki yatağın arasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve tık diye bir ses çıkıyor. Bu ses çıktıktan sonra biz bu aparatı buraya düzgün yerleştirdiğimizi gösteriyor. Bir tur sola gideceğim. Ve gördüğünüz gibi öndeki bütün iğneleri arkaya aktardı. Şimdi beraber bakalım. Bu iğnelerin hepsi artık boş. Neden? Buradaki ilmeklerin hepsi artık arka tarafta ve buraya aktarılmış durumda. Buradan U yüzü çıkarıp çark kolumuzu da bu şekilde eski konumuna getiriyoruz. Şimdi 4 sıra öreceğiz. İlk sıraya dikkat ediyoruz. Zaten göreceksiniz arkadaşlar. Örerken sürekli öndekilerin üzerine topluyor. Arkadakileri örerek gidiyor. 1, 2, 3 ve 4. Ne yapıyorum? Çark kolumu 9 yönüne getirdim. Bu yüzümü yerleştirdim. Ve bir tur kaydırdım. Bu kadar basit. Hemen bu yüzü çıkarıyorum. Çark kolumu tekrar olması gereken alt yönüne alıyorum. Yine örmeye devam ediyoruz. Bakıyoruz. Bütün iğnelerimizi aldı. Tekrar 2, 3
ve 4. Çark kolumuzu 9 yönüne aldık. U yüzümüzü yerleştirdik ve bir kez gittik. Bu kadar basit arkadaşlar U yüzü kullanmak. U yüzü çıkarıyorum. Çark kolumu tekrar çeviriyorum örgü pozisyonuna ve yine örüyorum. Dikkat ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Çark kolunu çevirdim. Şimdi biraz düz örelim. Ondan sonra da benim yaptığım şekilde nasıl yapılıyor onu göstereyim. Burada mesela her 4 sırada bir tekrarlayın diyor ya bize. Ben onu 3 sırada bir tekrarlayıp bir defada da öndeki ilmekleri ördürüyorum arkadaşlar. Ondan sonra aktarma yapıyorum. Yine aynı. İğne seçeneklerimiz aynı olacak. Buradaki çark kolumuzu kullanma şeklimiz aynı olacak. Ama sadece 3 sırada bir yapıp 4. sırayı önde toplamış olan iğneleri ördürerek yapıp sonrasında aktarıyorum. Burada komutlar yine aynı şekilde olacak. 2, 4, 5. iğneyi seçiyoruz. 2, 3. iğneyi seçiyoruz. 2, 4, 5. iğne, 2, 3. iğne, 2, 4, 5. iğne, 3. iğne, 2, 4, 5. iğne, 2, 3. iğne, 2, 4, 5. iğne. Bu şekilde burayı ayarladım arkadaşlar. Kafalar yine aynı komutlarda. Şimdi sayıcı sıfırlayalım. Buradan KX'deyiz. Başlangıçlarda ipleri alıp almadıklarına bakıyoruz. Eğer almadıysa o iğnelerin almasına yardımcı oluyoruz. 1, 2, 3. Burada hemen komutları düz örgü ayarına alıyoruz. Ve 4. de burada toplamış olan ilmeklerin hepsini ördürüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çark kolumuzu tekrar 9 yönüne alıp yine U yüzü yerleştirip aktarma işlemini yapıyoruz. Yani burada biraz önce 4 tane ilmeğin hepsini birden aktarıyordu. Şimdi örülmüş olan 3 iğne 1'e düşüyor ve bir tane iğneyi aktarması tabii ki daha kolay oluyor. Görüntü olarak da fark edeceksiniz zaten. Çark kolumuzu yine eski konumuna aldık. Başlığımızda hemen AX ya da KX almayı unutmuyorsunuz. Yine ilk sıraya dikkat ediyoruz. Şurada bir tanesinde bunu yapıyor nedense. Onu da hemen böyle aldırıyorum. 1, 2, 3. Düz örgüye geliyorum. Ve 4. Çark kolumu çeviriyorum 9 yönüne. Buradan da bir sıra gidiyorum. U yüzü çıkarıyorum. Çark kolum eski pozisyonunda. Komutlarımızı buradan unutmuyoruz vermeyi. 1, yine şuradaki iğnede sıkıntı yarattı. 2, 3. Düz örgü. 4. Çark kolu ve U yüz. Bu kadar basit bir şekilde bu işlemi yapabiliriz arkadaşlar. 1. Nedense bu iğneyi almıyor ısrarla. 2, 3. Düz örgü. 4. Çark kolumuz 9 yönünde ve kıza yerleştirip kaydırıyoruz. Çıkardık. Çark kolumuz eski yönünde. Şu anda bu durum size çok karışık gelebilir ama inanın sıralamayı takip ettiğinizde el ister istemez o sıralamayı uygulamaya geçecektir. 1, yine bu iğneyi almadı. 2, 3, düze alıyoruz. 4, çark kolunu çeviriyoruz. 5, U yüzü takıyoruz. 6, bir sıra gidiyoruz. 7, çark kolunu eski haline getiriyoruz. 8 ve buradan komutları hemen alıyoruz. 9, 1, 2, 3, düz örgü, 4, çark kolu, bu yüzü tak, bir sıra git, çıkar,
Çark kolunu geri al. Başlıklarda kodlamayı yap. 2, 3, 4. Hemen buradan konumu alıyoruz. Kızağı yerleştiriyoruz. Gidiyoruz. Evet, bunları da indirip biraz düz ördükten sonra şimdi artık örgümüzü beraber değerlendirelim. Bu yüzümüzü şöyle takalım. Kitapçığımızı da böyle getirelim. Evet, şimdi sonucu beraber değerlendirelim arkadaşlar. U100 ile yapmış olduğumuz bu çalışmadan aldığımız sonuç bu arkadaşlar. Bakın şu şekilde 4 sırada tekrar et dediği uygulama bize bu sonucu verdi. Burada fark ettiğiniz gibi birazcık yan bir görüntü var. Bunun neden oluştuğunu açıkçası ben anlamış değilim. Ama yaptığım küçücük bir değişiklikle aslında buradaki görüntünün aynısını elde ettiğimizi de şurada size göstereyim arkadaşlar. Burada 4 sıra topladık. U100 ile beraber 4 tane toplanmış olan ilmeğin hepsini karşı tarafa aktardık ve böyle bir görüntü oluştu. Burada da 3 sıra ördük. 4. sırayı topladık ve tek ilmeğe düşürdüğümüz o iğneleri aktardığımızda da böyle bir görüntü oluştu. İkisi arasında da farklılıklar var. İkisi de aslında aynı işlem. Sadece bir yerde küçücük bir fark yaratarak böyle bir görüntü elde ettik. Ama görüyorsunuz ki bu aslında kitaptakine çok daha yakın bir görüntü. Arkaları da gördüğünüz gibi burada hafif yan dururken buradaki daha dik duruyor. Arkasında kullanabileceğinizi şu şekilde size göstereyim. İki yönlü de kullanılabilir bir örgü ama bana sorarsanız burada yapılması gereken 3 sıra toplatıp bir sıra ördükten sonra bu sonucu çıkarmak. İkisini de kullanabilirsiniz. İkisini de yapmak çok kolay. Dediğim gibi manuel ya da elektronik makinede yapılabilir. Görmüş olduğunuz bu aparat olsa da olmasa da yapılabilir. Çünkü bunların hemen hemen hepsini manuel olarak bu alet olmadan da yapabileceğimizi sizlere söylemek isterim arkadaşlar. Bizim bugünkü çalışmamız bu aparatın nasıl kullanıldığına dairdi. İlmek aktarma işlemini de bu şekilde yaptık. Umarım sizlere yardımcı olacak güzel bir video hazırlamışızdır. Ben şimdi videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve istediğiniz videoları yorum olarak bana yazmayı unutmayın. Mümkün olduğunca elimizden geldiğince çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.